Tara Nipan Helaklaba Manipur ki irang asida lepa leitana machi machida khulai paibasingna landaraktuna misimina toina thoktuna mikap mirau kholna pikthalaba iramdam asida nongmagi suduna talaga chajariba sinmi singda awaba chaitheng ama piduna lakli ngasimaksu Bisnupur district ki watha lambida leiba lokonda low suduna leibi maunaha ama kuki militant singna nongmai kapsalakpada leikidre thodo adu ngasi ayuki pung tara helakpa duwaida thokibani kuki militant sing aduna watha lambi gi singthaktagi low suduna leiriba jaga tamna nongmai kaptharakpada maunaha adu leikidabani hairi thodo adugi matung manak nakpa duty taduna leiba security force singa khudhanaki adubu atopa asok apandi yaukidre hairi laibak thiba thokdok aduda leikidrebi nupi adugi maming salam ongbi Sophia chahikun gamapan mapurobagi maming salam dayananda saiton watha lambi ward number 6 takini hairi panba yai ngasi thokriba thodok asena ahan banate asegumlaba kuki khulai paiba singna chatharakpa attack ta khudong thiba thodok sing miyamna matam kyam kuina thengaduna leikini haibagi wahang mipung khudingi thamoida hangnadaba natte Tara Nipan Helaklaba Manipur ki irang asida lepa leitana machi machida khulai paibasingna landaraktuna misimina toina thoktuna mikap mirau kholna pikthalaba iramdam asida nongmagi suduna talaga chajariba sinmi singda awaba chaitheng ama piduna lakli ngasimaksu Bisnupur district ki watha lambida leiba lokonda low suduna leibi maunaha ama kuki militant singna nongmai kapsalakpada leikidre thodo adu ngasi ayuki pung tara helakpa duwaida thokibani kuki militant sing aduna watha lambi gi singthaktagi low suduna leiriba jaga tamna nongmai kaptharakpada maunaha adu leikidabani hairi thodo adugi matung manak nakpa duty taduna leiba security force singa khudhanaki adubu atopa asok apandi yaukidre hairi laibak thiba thokdok aduda leikidrebi nupi adugi maming salam ongbi Sophia chahikun gamapan mapurobagi maming salam dayananda saiton watha lambi ward number 6 takini hairi panba yai ngasi thokriba thodok asena ahan banate asegumlaba kuki khulai paiba singna chatharakpa attack ta khudong thiba thodok sing miyamna matam kyam kuina thengaduna leikini haibagi wahang mipung khudingi thamoida hangnadaba natte CDM